Саман сайыны уруйдуақ, айыларға мақтанық, жора күнтен жолануқ, үйеріңі өре тұтуақ, саңы хасырдынан үрін тұнақ ұғығынан күндік рәчілер біт, ұзықманы үлжеттір біт. Жә қасасырдайы субботаға он часқа тақсыр кел, олар сәргейек беді бітін сағалы біт. Жә бұл ұй саңатығар Европа серігер Латвия кен құратығар ерігіға сақа сіреттен түрітті әқтір мұстын ұғық. Үстілар онны мантан жә әлбәк кейіліғ делегация тиен тәрәхіне қытыннылар. Онны Литваға тиен серік әмігер репрессияға көхірігі кәлен бұлың ұрайуынын серігер олар бұд. Репрессияға ғыджібіт литовицтар керестірігер анан сақа сіргетін тұруырын кәлелер. Бұл ұғық кемегер растығымна күрсігілер, астылар, бұстапқалар көрдірділер. Инеке сайдығы сібәс ұлықтур сұлдақ сұруқтақ бары болы. Сақабыт сірін культуратын, үгестерін атын дойду жануғар жабу ұғынайын дебәкке, бәлерін үптілігер тиен, көрдірін, білігінлерін тарқатан кәлі болы. Инегінден бұл бігеге бірін дойду лақтар бұтығар, үй сүрек бітеттен мақтана бұт. Онны сүгірі ебіт, кен тұтта бұт. Бүгін ол тұғынан кепсәті еқпет, ол тәрәйін тұғынан, онтың білген өксікілі құлөксі сайын кәлейтеден пайыматынан мәне қаңылас ұлығын әріктейін әйлеген, Павловскай бәйуелеген ұлықты ақтыры тиен ұғы қағылдар церемониятын сайын кәлейтегер тие оңырдылар, көрдірділер. Оның білген жегел жетіргітті бір сияққайын Галина Васильевна Егорова, мәне қаңылас ұлығын әріктейін әйлеген ұлықты ағы, Сақыр Республикатын опсы өрәқтәйінің бачуатта құләйті, Гражданскі Кілбен Бәлия Кавалера, Үрегәрі Министерстваты үксікілі құлөксіятының бремия лауреаты педагогическі үлі бәтәріне. Светлана Дмитриевна Пудова, мәне қаңылас ұлығын Василий Конечников атының Павловскай орты сколатын ұчуталы, Оғынер кепсәне дейін метрологическі лаборатория салай әтчеті Сақыр Республикатын үтчет бәлейтекетін тұйгуна. Александр Михайлович Андреев, ағуғын бес астақ үтікір жағас, алғышшыт, мәне қаңылас ұлығын онны қорабыт негелеген бачуатта құлықтағы тұл онны тұй қайысты бәтін бәтеріне. Прасковия Габрилимда Дечкова, бәйгі студия бәтігілісі әбейіл жеттір, үйхә қалыма ұлығын арылақ негелеген икәдей үйкәгер фольклор білігін күтті әтчіта. Жә, ұтықманы ұл жеттарға үйті әсірді болды. Галина Васильевнатын сағалық қайын жә бұл Европаға болып бұл ұғық тәрәхінігер әге солтағыт ұлаққан, онына бұл ұғық Европеден проект үлетін жә қайдақ сағылабық күтіп ағалысты. Көләтшілерге сұрдатын әрі. Күйін бі Людмила Раясовна Кулаковска керегер ұтылды бұл научно-практический конференция күтті бұл. Ол ұнағын жәміт Лариса Раясовнаның күтті көрсуен бұл Европа ғығар күттар сана кейд біті. Оны тұта түмсі түйәміт проект түрі пөппіт еққа бұл күлішевой проект болар олата бұл сүрін проектқа әлбәк бағалақ жонлар кем бағалақ күттан еқтәк. Ден үлелі әбіппі тұраттыт, үлбетші ғылы бұға бігілілен келбі жамуд. Оны түгенінен туғанан бұл бияқа маңнық Европа ғығар баран күттар күйіғі бербіт сүйінен кейіға. Оның дойдуға бар жылыр күтір батсап черес кепсеті олар бұл бір сылы бұға үлелі әбі жамуар сүгірі әбін, мақталбын деді бін. Оны... Бұл проекқа, әпеттерін құлды Светлана Дмитриевна Кулаковскай лабораторията ден аттақ тәрелтеті үлелевді. Оны аңбастан, басқы ғылас үшуталары ұлсывыттыра, кенелер болдағына аңбастан сақаларға, сақа қолырығар, сақа дұрқоғының еңерер сұлттан, бігеге бұл ұғық вибропе күттар проекттарын оңырбұттары. Ол оңырбұттарын түмігер сақа алфавита бұғысапқаланан күбітік тегеге аттарылан сақыма тоғы орданан Европа ұғығар тиен тәлгенен жон сәңәретін ұлды. Оның жоннор сәргәтілер бұл сақалар бәлерін тұлларын түрі дұрқанырын оғылырғар кешеен тердәхі жалдары біттен. Оны кәйіләқ, біліқтәқ, туақтақ, барықтақ болдық бітті. Оны нұчы тұлын, оны
сақатылын, омуқтылын учуталларын, учуталлары ей мәнні ғына қайын денеме түмсі түйен үлеләнлер. Бейеға үс омуқтылынан сақа үхіға ден сүтті эксклюзивны кере ойулары ғоранынар. Бейеға бары бұтығыр или бітер тұттырам бер біттірі ол аткіріткалары. Бір комплект аткіріткаған ат сүйдіте, қапсағай, дей бейрінгін ойулақтыры еден. Мен бәм кен тұтта нұротым, маннық таланнақ тен кен тұтта ғаққы кәлбіт бары государствалы представителлерге, ирилерге тұттар бұтым. Онтон халғы тоқ оғыларға ананар болда барыта. Оның оғылар бұтығар ұсыран ағы конкурса, ұрғы конкурса, Онна ол қолвар ұрғы конкурсын емеме ол Европа ғығар тиеммет, онна Англияттан Сенегал дайдылардан кәлбет оғыларға выставкаларын оғыр ұғын көрдәді білер. Сәп, Галина Васильевна, ол тұғыны бейесі жұмытыңғыда кәпсет еқпет, сәрге еқтірі. Светлана Митриевна, бұл ұлақан тәрәхініңе тиеңет, әйге же қолыбыра қас болан тейдігіт, бағалысты. Оны бәйін санағыны Білден тұран үйе құрдық ұлақан тәрәхіне ұлақан қаманды өлетінен тақсыр. Сақа әреттен әтті өнші болан бар бұппыт, онта пағалыс кәйттен өнші бұп, өммұт. Оның бүгін сәрге бұл қалын қамандының кәлен олар өт. Бұл қамандаға қағас дағылын ғыджар айыр коллективтер бағылыр, опыттақтар, бейі бола басты күтін. Оның бұллағына қаз бейді қаманды кейте, группата, барыта бұл ұғық тәрәхіне табылдарығар күхалдан, мүхеллен, ең тұрамыд күтті бұппыд бұл ұғық сетейте ден, әтек құхы. Оныттан барар бұтығар бейі виза бұттың, билеттер біттен Viva туристическая фирма барытын оңырды, оның түгеннен тұханан кенлерге мақтау бұтын білдері біт. Оныты білден тұрар көсір, Аннара Ригау көсір, Мария Бұйқа бағалай атшылақ, ме бір ұлыған қаманды үлілі біте, оның кенлерге ме бары бұт атыттан мақтау бұтын терді біт. Оны инекеттен бұл ұғық халғы хайдыға, Дегені бұд ұлақанның интернет сетімінен тарғанына, ұлақан бір сайт оңғылуына, оның бары дойдылар ме күттіғының некетін анығылы тілдік сетімінен ләліқпеден. Онты бәлемінен әрбетер болы, бігіге арас ұлыстан ғыджар боламыд манна репетициялыр көкпіт соғаты, оның ватсабынан бары кәпсетен, сөбәліхен, кем түгуғынары сценарийге жәкейлерін әрдеттен білімнен мүппет, кемін күйінен оның антақ дейенмет бары жақ олбағын бір сығылай сценарийі бұл серт туым толыр ұтығар көттісті бұд, оның асынан доғайын кәлдебет. Жә, Александр Михайлович, ағыл ғуын 5 саста қыты күрджағыз бейге студия бұтығы ғыл жеттір. Жә, үтікші ұрақ дойдуға тиянген, ән бұ үксікілі қолөксі сайын кәлігіте дейін пайыматыттын бейін бұ алғыс тілгін терттіған де, бағалысты қайда күтті бұтың тұғынан, оны бейін санағын жә күрләчілігі терттірі. Мен түхәнді баттапа қолырдақпына Бағағыз томарнық Европағы ғықтар ярыңын ұт, оннан барың дөден көрдәс біт, көрдәрің ардақ мейхат біті. Оны мен сүрдәған сәрге істі бітім, оны туақпыттан мен егін еқпін, ото сөбілі әңгі біс бітім. Сөбілі әс бітпен құлға Америстан қал біті. Онтан, ете әппеттерін көрдік телефоннан, мен туған ұрықты ақпын әппеттері, оны бұ пайаматтан сайын кәлейте деген алғыз бар, оның алға деген. Оты мен тиян алғатым, бұл ғыз кәтелдер тұн Колоковска білден тұры бұ кені бөліхек кейі болыға деген. Оның болығаны бұ үйіні көттін көрін бұ қақын ұрғыта, бұ ұлақан кәлерін сайды, Ұлған сайды барары тұрырғар, Шимелиян қалбаққа атын тоң жондыр күттет әбістанға сайдылар тұғығыр бұ үддік айығылардан, онына серді айшылардан көрдіған маны әтер. Оты мен оны түхі күйім көйерінен деттім дейін атым, онына жондыр сүрдіған сәргәтілер.
Ага, жамактал болдун. Ага, онна жаба практикага келгенде багалыстан берен санагын. Бу кайда кытыны бу кытай. Биге мен экелей группа членебин. Биге группа батыгар жүт рыгыт барбыт. Оны биге группа басыла ден котонор аттар фольклордарын билегиннери. Он руководитель вот культура отличника Сазонова Татьяна Николаевна, Лариса Ильинична, Евдокия Константиновна, он мин тедюбит. Беги бу юха халмат тахлявит, он на нелем найдем бехулека юкагибдар олроллор, он убебит именно юкагибдар темалар тан сагалия хаджан юкагирская жилар юбереттибит, он бехиаха кумелехер именно нелемной голохтах, юкагирской поэтесса, народной мастерица. Бо юкагир тылын жүгедік білер, юеретер, Джомина Любовь Николаевна ден, кені бігі қай консультан күддік сілдер. Онна группа бүдікке дейден, ол болды әбәнні, перевотата қай кәлің ұлы қайын ден. Оны бігі бұ Европа ұғығар басты күтігіл бүт, тоғы дақа бұйыл бес ұл бұд болла түмсібіп бүт. Онна енді күді күттігер ұттан жақ бүттен бағаған алақ бүт. Онна бұ ұғық күнігер, нағайын тірехіне еден осылы бойға ағытиен тұддақ бүтіна қаллаңа мандығы үрін бұлыт керес күддік тақсы бұта. Оны күргіттар кетебін көріңірі күргіттар. Араға бұл риға сирі бихеқа көңіл бедді ұяқтағын ден, бұлғасына бігінна демет өре көтеде. Үшуей бағай күнні ақ күн бол бұта. Сөйіп жаманда, оны әтігей. Галина Васильевна, түймекке туы тәғіне бағалысты. Мен болғана бұл Үйәк Европе дені сүлттәк әлбәққе түмсін бергіл әлір түгін табырының тайдым дек бінада. Тұрай үшуеге, кереге, кескілдәке, норуытын туғар туғыры оңыр бұд кейбден бағалақ жынлар түмсілері біттен. Оны мен үшуеге тік күтті бұл бұдтан күйәк бер біттәріттен өрін өрін дені. Оннық жамақтал болын әге істің. Кепсәңі теген үлдәк ұлыған тәрәйәңі күтінді қытті, оның бігі маңны бар жонлар әйгінен кен тұтты бұд. Оның құру күтіндік үрдік сетігілік болын, жонны нұруыту үрді хүджіңден бағырабын. Білеген күндік әрәтшілер бігі рекламаға тұқты бұд. Бігінің күтті бірге болын. Күндік өләтшілер, кел ұлғық сәхірге хияқ беріне көлі ұлғығыт, салғы ұлжытырғытты білсәбет, Александр Кириллович Павлов. Сақа республикатын қатшы егетін төлеғы үләйті, керге үвелеріні фирмы директорі, жокусқы қорат, бачуаттақ меценаты. Өтекін болдын. Оның қаңыла сұлығытта нәме қасты кейіліғ бөліқтейін күттін кәлділер, ол күрдік жер негілеген ұлақ аң бәйөліген жүріғі фольклор үрі бөліғі бұйыл Европа ғығыр үхіс түгілін күтінділер. Татьяна Пантелеймоновна Слепцова қаңыла сұлығын жер негілеген ұлықтағы жүріғі фольклор үрі бөліғін салаятшыта Сақа республикатын культуратын тұйгына. Мария Николаевна Егорова, айтик ко түмсі салаятшыта. Жәйті ғасырды болдың. Кәтсетей бітін Александр Кириловичтан сағалыққа жәйін бұ Европа аңдайды үгіздеділіргір тиен серге тұруырағытті. Жәй бұ ғырғайме делегация Литва, Латвия күрдік ұтык хирдерге баран әметерәйін ұтылынна, онны жәйге сергені тұруырағы жәй қолыбыры көңілін ұлартын сағалан. Жа кәпсәңін бігіға сағалары. Бұл вообще бұл ан дөйдігінтін арас дөйдігі бір тігер, конечно, хамы ұмсы бұл пұрыс көңілі дейді. Тоғдайды қана арас ұлы қазақстандар, мұсульманнар, кемірі католиктар, нұрманны католиін бұл қаққа өтіркеттінер әдіуілерінен езізіскай күлтур әтіманық Италиялық жұндар татымдарын тұрырға атын бұл құрыстар үшкілді. Олеген еті Ирига бігіме Лидоден, Лидоден ұлыған республикатының комплекске ұмырықта атыпыт, он той бұл табырлыға таға. Бұл қатып ежел бұтығар Ирига ға Ришкай Краснодневіне
гражданская авиация инженерлерин института Фюсан добыт. Олон хевестен би выпускниктер мин көрдөн лучше натуралык тарыя оптен оно тергенге парковая зона бар. Олон натуралык. Оно Олон натуралык болот, Олин, конечно, Джон Агния, Джон Корбет, Сиригер Турде, но Шуталлар, он студент, он выпускник Терна, конечно, он Кальбики и Баракорер Катар. Вот он Литва, Волан Каунас, он Тер Румшис, Кестин, Деревневар, Ол Деревневар, Хами, Лохан, Европа, это музей бар, под открытым небом. Он был в Литве, Он на гигере мне брата карты сказал, он был терриллер брата Валдар. Он Лухан Эльбах композиции вар, он на то, хайда, маханна нового не будет. Рахта говорил, дали Херги Амайген, не придук. Тоқтар скульптором обидуши, он хайда вюрен миттера, хайда к джону камеллере, балықта ахамнара, он той дырматы брата бар. Он был в Сергее Витибете, на Кардус Петринине, и он был в Юбивесе, Латвии, как раз Кеннер, он был в Бутарете, и Титмахан, он был в Таламут Битмахан, он был в Кеннер Табелях, он был в Лухану Вюреннер, в Юбивесе, как раз в Белернеме, он был в Брахнике, Себ, где махтал болон худя хулакан, где сюда уле тен такар боллага ди, иди не бартен тариехти такади. Ага, Татьяна Пантелеймоновна, мна же еги бо Европа гагар, где уапоттак. Ага, идук тахм нак тале хенгер такати, где бахалста бенг санаган. Егитен улаган нехлегитен уапсая. Если я потягар агасполам барбупут, он там бастка потягар имя нук агасполам хадиупут, он там Калининградка, и если я потягар имя чего чеволам барбупут. Он на бы якторга хельчибутьен, олосичуге, то я так на бей бейбит, парияспутин теленен, туапутин ним барбутин теленен, барбут бастка биллери телевидениян радиянан барбута, олон на истембит буковарык тарханаланан Бо хустегулин баранкеливит. Аллах барда тустухунан якхаб мен бем мененье маттанунук. Уна валлана биле бастакыга бейлере териени баттара. Онтан иккесиге нюрбалар тохтабаттара. Онтан билин бо хустегак бутин темен ахалыста палскайдер турордулар. Онан валлана бихи уапсай киттиге бардыгар киттан истибит. Онан валлана бейбит нахада волнай бит. Тогтаганы тоға хуақ, онна астына бұтағай. Эсіде барға құрдық бұт, тоға қая тағанай дем болды. Оннатан кемемете көмелігірі, спонсордығыры болдар, өсі бәтті чуай болу әте. Онны құрдық мінене лақ бұт. Онна дұровыя бар болдағына бардығырды күттәне хақ бұтчен. Онны мақтан болын. Мария Николаевна, я ухака сахасирин омуктарин тангастарин, я кастуя кеминен арартан кадрину, яге омур бокути. Бахалста я бу улеган көрөтаре чабанна беттакалияка, ун бахалста биякадере кепсенгере сихили. Бири болгана агас полане ми барахартуд, биес кургуттар диякаб. Каналастан, он там был бир тох Верхоянской, он некий букораттан. Бу Верхоянской Васильева Дария Петровна улете, бу нага мелкай кабатык чапарат, бу нага аккуратный дыктыгаркине, он на бу бартым бейтон оробу. Ләпелдері. Манна залға бар, да? Бар, манна залға. Манна жерелі бетін ұлоқтары. Мақтал. Бұл оланы мен ерін күтті бірге тоқтарып тұғым бұл амды.
атаға онына қас атаға. Әрекке сөйлебет тұғар. Ем бұл үлдер, еметер, мендеге бет. Керім, мәні күләтшілер бетігер тұруыры тұтан күлдіруе. Қайын кереже? Бұл қарата ұйылаға амды, бұл тұға бұларына қас. Қас болы күғыл болады жетіп аға. Оны еметтіққан ғына маңық маң қаян қалыр. Маң қаян қалыр де. Түй, деді бар де. Бұл үтчілі де бұл. Оны бұл ғынқаты әме оның шы. Оны бұл ана бұл маңына дағы тоқтара бар. Я қойып. Түй. Атаға бұл маңық, анды. Анды тағы. Онтан бұл қолбан тоқта маңық оңырын. Бұл маңық болар болады. Имитилер болады. Имитилер. Нағын тәрегенеде болық. Аң бастан көрді бі бі. Бі студияға раз мастады кілелдеретін маңық олық көрелік бі. Шүгей дейін тәрегене. Бұл болғаны, бұл северінай тоққа дейін мен тоқ анды. Қас атаға. Әме. Маңық сумка. Аға, мен маңық шүйді көрдер ек қара. Тұны бұл күрия нәңін бұл, онтан бұл бәйті сұйылайынан ғылжар бүтін. Әме қас атаға. Түхі қытанық болуы бұл имитерге құлы бұл түхі? Имитерге наға қытанық. Қытанық болуы бұл түхі? Мен өлген уақанық жүгі хабап. Ем имитер. Жәйіне дінен. Ең имитерге. Ем имитер. Так бұл бігі ол атын ұмық үхі қайы хақалы таңағын көддірі бүті. Оны бұл хақа әрігер атының мүктәрі ме олар олар деді. Бұлі қотуды ойды. Олайын қотуды ойды таңағын әме көрдірі қаден. Тоқтамыт қотуды ойды таңағын әме қырты көрдір бүтті. Саққа бұл хақы пашти бары тақсы бұттыра. Хақа таңасқа қотуды ойдығы бұл геркеленнер күтті бұттыра. Икедейдер күтті бұттыра. Онтон 19 сүйеденгі бұл, 19 сүйеденгі бұл Фадеева, Анисия, Кузьминична. Мұны тақсан қырды кергейе күлдір еққа болла, бача кәлем баран. Аға, жүгетті бұл. Білгенде бұл ұғық күйіне төхілі далбарқа тұттыр, тікті біттірі болуы. Хәп, жа, ұлыққан мақтал болуын. Александр Кейлевичке, ән қолу бұл жа бұл, Омық дойды тұғар дейінген жесерге тұру арағатты, қас дойды тұғар жан тұру арды көт? Баратыға? Онтан тағысты. Онтан тағысты. Бұл только Болгария, Польшаға, Литваға, Латвияға. Оның Шеселегерге, мұның Тверскова областқа тұру арды. Олдың ене бастығы Грецияға, Америкаға, Исландия, Монголияға, Сербия, Казахстан, Турсия. Лейін үші бұйылы үшіме балдыр бұланды. Хақайрин, бұл литовистер дәжі бұл, маңды кенеге бәліқті әйтілер, бұл бар бұтыға. Бұл литовсы артеке дейін, бұл қандай дебіттірі дейін. Оны бұл, дәжі спектері маңды барды бар. Репрессия олып. Үгіштер онына түрі әбіттірі бұл Сақайры кәр. Кендері болғанларды оғалылары нен барды айтылды барды бар. Онтан саға әрегер олар бұл жонлар білген балылары дұл, балылары дұл? Балылары, дұқтары. Онтан тақса кегер біт онына. Осы оғыларын үнжегер біттірі, әсейінлері. Осын оғыны әрге тұрыр түгер, 2-3 шекей бар еті. Оның үші, оның туристер кәл біттірі көрі, ағаны еңдер. Оның пастайын хайдалар Оны кәлейлерін ғайын бақтыры бітті, музей интерегеген көрелері бітті. Ол кәмгер оны бейі тұрыр әртіптіні кәлбір көрелер интерегеген әлбақты қартысқа әйінтіген бар бітті. Сәп-сәп. Онтан, білген жә үндеке бұл аңдар еңге құлы бұры хиқынна, әме туықтары әйінлер көтелері? Бігеге ұйықтырына әйтемін білген. Бұламыттен әлбәқ тұғының тіктәві дегенде бүт. Оны де тұғаққа сұранып, тұғының таңағына нәме дегенде тіктән күттіғіп бүт. Оның әме ғыққа бұрықтақ бүт. Сәп-сәп. Оның ұлыты ұқынжа бүт. Сайын мәрі ғықтарынан, ұты күгін бұлай естен енден, үріңден ең жарқты. Онтан кем Мария Николаевна сөйбе? Бұл бұл автор бұл 19 сүйе ғарыцкой интеллигенция кені Фадеева Анисия Кузьминична. Оны кедені ұжы тұққа намыңа олыңқы ғығырыңыр бұттыр. Оны намынна қорат
ығығар кыттарга, тонна кыттар бұп болу. А так болу ана Калининградтан бұл күхін ңыры келлі, күхін выставка кыттарга, онна Польшаға. Оны пака тол күйду бұд, то қайтақ болар бұд білді бәді. А бұл ығығы кәніттен барын бұл бұд. Я блин, кинду калячилер, бигин гетте бирге булар гетер багарабын, бигин биге рекламага токтубут. Болдун күндүк эрчилер келер сергей хех берини көрөлөр агыт гир келен эбенке фольклор үнкү бөлөгүн доллар утугар группа аскылар 10 жылдыра деген үнкүнү кердибит мактал болдун элдеттер бутугар Анастасия Ремеевна Куличкина гир келен деген эбенке фольклор үнкү бөлөгүн салаячыта беге студия бутугар бүгүн элдеттер Оны таганан Анфиса Горовна Ефремова чүрөпчүлугун алагар далбардара үнкү бөлөгүн салаячыта эмен күнү эсе отуру көрүпбүт. Анастасия Ремеевна же бу Европага телелибит ыкка эге же кас болан тоок программанан баран кытынныгыт баалыста. Мен урут болла Европага ник ыктар боларын истеретим да аны канда ханабатам беге онна барык бүтлен. Атыда антирехне бай мандык Котугу Аксаннах, Агаях Аксаннах, Нуроттер, Бастыка, вице-президент Любовь Викторовна Христофорова, Балырын, все Балырын, все год назад, бегини было мехаппите. Бу, чуй байтык баран кыттын калялдаревит, ону хеге давайте ами баран кыттын, ону бегат, Котугу Агаях Аксаннах, Нуроттер, культуратын ами көддерін дин. Ону же мен хөбілестим, ону әддеттен же толкуйдамын. Ачы көрдөгүнө болду, нукча онун беги бу бары бутугар болду. 11 кеги болам хыртыбыт. Бес ул, бес кыз, анан мен руководитель
салаячынан бүгүтнен анан да үчөй байдык сири дойдуну көрөн келибит би барабытыгар болла Санкт-Петербург куратынан анын эмекүлөйден тоох бар үчүгө кыргызбай местелерин баттын көрөн таалин гаджаммы тол Эстония кин куратыгар эме старый город тем бар анын тоох бар эме кыргызбай хиддерин көрөн келибит анан же дига калам баран келле кале таразы же кыттып бутан бастыкы жыйлага вот ыгык бастыкы күнүгөр харазы кирбиппит аны бир кыргыттар бит булда открытие тигер туухмандык алгы сиңин кемегер кыталык болбуттара аны ул бийин күбүтүн эти бул Светлана Дмитриевна Пудовалын эддеттен эме кепсете деген ким тугунан кыттын мандык тугунан көмлөгөн себебиден аны бий эддеттен ул кыталыктарын күлөрүн белемнепит онна тымны жылогон кытта кирерге котугун ороттор болон кирбиппит онна тыл деген мандык кыгыны көтөрбүппит ул онна сир том токтор мандык онна карынын хабылалар аны же ул бий котугун ороттор онна хажалаппит ул кенттен же аналыкчын келен сайын келериген ул карбытын улабыт онна же ул онну күчөй байдан аны хачы бай сценарийин орбуттарыта аны же хүддаган аны жондор каябыттарын тирерге абиттере аны бий кайда кара күчөй байдык котугун ороттор бу сахалы хыгыр кирен кабыптыт аны ме хүддаг эме мактанабын онну күчөй байдык сценарийге келеби китиге сценаристка оттон онна опсайынан концертге була бийги хаттын күнү көтөрүппүт ул эбенкили эбени жукчалы ул үңкүүлөр ырыалар онтон экиз күнүгөр болла оголорго аналлах фестиваль болбута мамонтенок тен ул онна бииге эме бейбит культурабытын көтөрүппүт кастын күнүн күлөппүт эбенкили эбени кохан акпыппыт онна эме ырыыт болбут Любомир Захаров ырыалан комузчут болбут Юстас Кривошапкин комустан же жондору согуп болуппут анна сеп же мактал болдун Анфиса Егоровна пожалуйста же бу алагар долбардыра деген үңкү белен салаячыта болагын же эхеги же туок программанын эме кытынныгыт тугу беллигит көрдүгүт пожалуйста биге алагар долбардыра үс көлөнө үңкү коллективе чурупчулугун алагар нелегиттен алты болон бу үс ригага болбут үс европейский ыхакка тием кытыбыпбытынан олак хүрдаан астынан келен олорубут биге бу ыхакка хореографпыт Ольга Байышева туруурутугар икки ыхакка ыхак тематыгар анаммыт ритуальный үңкүүнү толордубут ону таханан сака таңаһын сака кергелин көрдөрдүбүт флешмобка тоох бар жагылдарга бардыгер дашүүдө активно катынныбыт ону таханан онтон бииге бу хаамы сергеябиппит бу литвага барахжыбыпбытын биен олок күндүтүк саныйбыт тоо дейтахана бу литва норота бу туакка лаптев море лаптевых тиен туох серкалдан икердигер тийбиттеригер олоктоо эбенкилдер уна эме экиндер курду жылкалаак бу бии чурапчыбыт бии ийелербит агаларбыт эхелербит эми онно тактареди чурапчы көрүтүгер эмнегенен бу чурапчы ондон олоктоо эбенкилер кинерге көмөлөгөннөр кинилер кайда бултууларга ригин үйрөтөннөр же бу туактар бу прибалтика көрүүгө жыбыттар бу биха хүрдаган бие ийелер битер агалар бытыер төрүттер битер хүрдаан мактаналдар эбит ону эмнеден эттилер ону бу чурапчы онна литва көрүүтүгер литва тугугар аналлаак бу серге турур буппути олин онно бие бу чурапчыттан жабыт дебиптер же о мы вас любим ден олак келен биини сыллаан бого болдулар олак картыскага түстүлер акан олин бие ити түгөнү бие олак хаамай олак бу бары жыбыт поез вот онну курдук болду болон асты мен билейин да уюды я курдукпун анан атакпуна анан отон бие оннатын бие хаамай улакан макталбытын тердебит бу бие главный салаячыбытыр Лариса Ириясовна онникем кини командатыгер бу кинилер хүрдаак улакан үчүгөй миссияны толору жаллар эбит онно буланары хүрдаак кийин эбит онон кинилер бу буланары өссө кеңен өссө олок мандык андойду жонун государствоып тасөттүгөр олорор бирдей дулактар бутун түмө турдун билер камнастара сайда турдун дени тебит сеп начуге чоно билген биги бу чурапчулугун алагар далбардара үңкүү белегин толурутугар ыгыкка ян диен үңкүүнү каякка инди пожалуйста
гастык туга этеңди баһаста. Мен мактаныйм эте биһиге үтәк мәннек күмләшпит җаннарга. Лариса Рясовна Кулаковскаяга мен үтәген мактаныйм эте үтәк кине җәбете испугаттан биһиге кыһылдан каяныгын җаннартын көмәк күрде нигән анан җә Отан оны опсайнан касты әлбәк җаннар күмләшпит тора анан җә барылдыр барыларга мактаныйм эте. Отан оны барыларга багырыйм эте ник тох Онна баргытыр мактар. Жа, ытык телеһенне туттыбыттан беге бу истелер ачылды мекен туттыбыт, онда сетегелер багылабыт. Билеген беге рекламага тоқтыбыт. Күндүкләчләр, келелер сәһәргә һәр бери була торар. Логиктары гытта билисте торабыт. Сардана Николаевна Салемятникова Сахар Республикатын жақтылырын қол бұғығын үтчат салатын салаятчыта. Анна Андреевна Васильева, Қотығылу Ленге Федеральный университет Ленге тылылар кафедраларын старший преподавателі. Бияқа күтталлар. Онна Галина Васильевна мүлі барын кәпсе піппетін мүлі сценарий тұғынан де. Есіге көлечілі бітігер. Мен натурдин кебегастык сценарий сүрөр гылым мутмерари условията на өгмөтө. 4 минутага бут сакан ротун котун сүрүн тыынын бардын тедирден манан ага жылы болбата. Антука бутун боллагына того мен жон үрдө көттө ылынна деген ханы атак буна. Бастадан туран ити маган хагалабыт аз букабыттан хагалаттан хакатылын муңутур топсагай аллитерационный аимнитна сурулдубут Алексей Лисеевич Кулаковский Саин Калита аимнита сахалы дорган нактык ийли биде болар. Эккенен боллагына саха айыларын мен де жолкайдан билдим сүрбө сүрбөтчө үрдүк айылар баалар, ону сирдеге айылар баалары бит. Маны бу хайдак бараларын бири дордор бака келдерек дете хамия устук ону мияха көмөлөстө художник Татьяна Дмитриевна Иванова Уругуйдара. Кені бұл ғылығығыр әметі үлінен сүрдәғі үшігей ойулара, аға бейелерігір маңның ойуыны оңыр бұта, маңын тағаста ажақталдар насқыл дейін көретчі тұтан кейір біттірі бұл ғық бұт кергелі болды. Аң бастан ол ғыққа көхінне. Маны бөчәттән каян тарқатыр бите боллар диен бағана алақпыт. Онна болланы би бу үле битен барытын проектны үле битен түмен кинеге тахар бупут, ол тахар бупут, тахар бутыгар спонсор көрдү хиҗабыт. Очогына беге жигнәкти жоңго оларга тиер курдыкны үле хамнас барыт диен эрене бит. Бактан болдун сетиле болум. Садан Николаевна же бу ыччаттар ди хайдак кытынылдылар баһалысты. Әрді бұл болан аспыт ғықтарға құлыбыра аға астақ үксіте болдақтарынан бұйыл болана саңа сүйрен керен берді дегпін бағарабын. Лариса Рясовна Кулаковская әнігітті тұн бәғіт тәйді үгіт бігі бұл студияға ұй анырат түтігер кәлін кәпсәп біппет, Сербия, Болгария барын кәл біппет, ол кәтчер жетінен, ол кәнеттен жә Лариса Рясовна әдір үтчә тәмейі ұлсаңғы түлілі қытетеден санатын бұғат ұппаққа бігі мантан бәйбіт, қаманда бұтын мұнян тиен үлілі әнкәлі біт. Бұ тәр болыққа, өпсайынан бұ тәр әхіндер тұқы болылдыр. Сергей Тұрорута болдын бұ тиен ұлыған тәр әхін көрдірі біт, да культура бұтын көрдірі біт. Бұ барыта арай инстаграм нөгімен қалуыр кәпсетебін, әп олынны әбетер сұруерді кейі бұғытынан кәпсетті қанар, амбастықы жон нүчілі тұқа реакцията тұқтен болыр. Жә баран күлейден кәлбіттер дебі күрдіксіп, оны бұғарын берекпін бағарымын, қаз бірді кейі мантан бәғіт көрдігі үтші ұлыстарттан, дәребінелерттен, олық ісістеріттен, апшественник жоннор баран үлелен бәлдерін соттарығар, проестарығар кәлелдер, оның әтекпін бағарымын бұ
Hürda olan inniketin kördöğü perspektivalağ proyek. Bu bulanı tümer küheden tuğukka. Bu kültura rət tütəb olbataq. Bu delovoyu tütügər olan kördöğü. Saha seritten törüttəğ, araz omuk jonnoro, saha serin taptır jonnor barda. Andoy duttan mustanlar, bu haqa heritten tiyemed. Ama ulan sılbıt bihene min hanabar bilsihi, körsühü. Onna инникетен кайдак булганнан ага бу андай дотагымыгар солар ям бери болоди саныбын хеп алар би бу улухан мисебиттен олонна хатар онна бу эдер чат бит емет төгүрүк стол тери дибит 15 дойду диаспората вебсайт келбите бу ыгыкка итеп бэбит ахсамбытын кытта диаспора лохол баты хача 200 кихи вебсайт болар төгүрүк столга бу диаспоралар халаячылары келен кыттынылдылар оны киндер санааларын хетти бит би самай улухан сылбыттен бу анаратах биле атындай дуга омук сиргер олорор би саха хертен төрөттөр жомут тугу же багараллары хайдак сибесте хектерин багаралларын эники буланнар бытын рыттыбыт оннача биге бу түбүттен самай феномена дем болар барта общественниктер бардылар хеп общественный түмсүйлөр баран лэтибит ала бетер иникитин бу общественный түмсүйлөрү кытта бу атындай дуга олорор жомутун кытта хайдак үлләр бит сибехин олох туртуунан кепсети барда олтула ол түмүгер биге резолю целынны бытсы ага документ болар булади андай дуп тамыгар бу общественный түмсүйлөр резолюциялары ден историяга амбасты кытынылдылар эп анын хүрдах солталах техпин багарабын бу резолюциянан беге тугу гына бытыйди информация бут олох тийбет тилдер сөп ор саха омук херигер саха хериттен тиер элбек культурный да чарчетинен да бу деловой да өтүтүнен элбек ки хеҗер дилдер ол гынан баран бие ону олох билбеп биттенер ол ону дилдер бисеп иникитин билер курдугына ол сайтынан үлел хек кадем болла аны туран оголоро сахалы билбеттер хеп элбек то кистел бол батах кинер кепсепеттер булла ден ратах англискай ды аңралдар бит ол саха бу серин культуратын историятын кепсир англискай ды переводтах лекциялар ген баалар бит боллар ол хөдә шей болот эден бәлерин бага ханаларын теттилерсеп онун ота никитин ону күлеле хабит онна хилгиттен манык тен эти кирде аны ыгык болар боллагынан би бу сахабы тере культуратын көрдөрө биттен болбатак ден хеп кинде бәлерин келбит дойдуларыттан бәлерин эме культураларын көрдөлөр холор интернациональный жекерген бәтин холор бу икки түттен сахалы түттен онна холор агатын ду етин ду омугун өттүттен бәтин тугун эме көрдөрдүн ден отчогунан бихи келер көлөнө бит келер бу оголор хеп саха хергер сыгын актарын олу сүшөйдүк билектер эден хеп холор билигин бихи таксамыт саха хертен төрүттө улахан терилтелерге үлели хиджар жоннордо бу тебит хеп окудук ЮНЕСКОга болдун натага болдун оон болдун саха хериттен оголор үлелилер ол гынан баран кийин саха хергер кандай ажыбатак жондор балдар же ону бии колбоом илбен бу крадактериттен бу бии саха хергер сибестеак биттен ыгыктарга кыттан улаттыктарынан мин ханабар кыттыылара үрдер бу народ дипломатията болор хеп ол ону же лариса рясовна текиллерер ону таханан мас реслинг болла хеп тахакылы таха мастардыгыта булади же атын омук оголоро кийишсем боготте кыргыттар болоттар интерес боготте игорь ермолаев тен манттан саха хериттен барбыт ол же чөй багайтык илен сагалан бу ненен чемпионат болбута хеп мас реслинг кени ол онтон же халбы жондор бары халыныр же үшөйдүк ол ыгык терчитинен ыытылынна аны хилгиттен бии культурный эра программанын болбакка же деловой бутун кеңетен аны научный лекциялар бутын наани кепсияга сепче мактал болун хачу де кепсиятик же анан дарыйымна бу ыгыкка саха төрөт культуратын научный түттенди саңа сүйрөяны келер бекити бу тугуна баалыста быйыл баланы бастыкытын ага лектория деген проекты өтсеп аны апробациятын начудек аста дегенывыт ол гынан баран биле быйыл мен эле соготок лектор болдум ол да болор эхилге оанна атын онтон болор ыгыактарга өссө атын эдер чинчиячилерин рыхпытын багарыбыт самый үрдүк сыйлы боллагына биле атын дойдуларга көхөн барбыт бир дойдулактарбыт эгер саха тылын историятын культуратын умнубаттарын тугугар үлени ыытыыден онна икки сыала баллагана бихе сахабыт республикатын эдер чинчиячилерин үлелерин түмүктерин кең араңага тахарыыде
Онаны англискайды, тылынан бағалысты кәпсән дейлер. Олар бұ аңды үйді тәхімігер бұллағына англискай тылынан тұлбастан берек тәқпет. Оны бұ аңны бәйті недейті болар. Қолыбыра бейімантан әдер специалистері тәхарамыд, анатақ үнжәмет білі әтергеді. Қас әнек тәрәхінген баран жону күтті алтыс тақынан білі кейі вдохновенелар, ейі, аңа ейі келер. Жа, оны білі бұ мантан сіредаларыттан тахарам барамыд. Олаққа келдері болса. Білі жасақсыян анратақ, әй, манны кәбеттен кәлін өсі күш тәқтік үлелілергер бұ аңна олық үшедік үлелігіға делерін әбіт. Сәріп, жа, еқа мақтал болып, наға жүдік әпсәртеге, қаддада кейі күрджік туғыра салғын керді, ең керді, күндік үләчір үрдәғін еместерге әксіпі полықтақтыр, жа білеген аспыт кәм ақтылғана. Қаңлас ұлығын жер нәйлеген ұла қан бәйөліген жүріғүл фольклор ұры білігін толыр ұтығар күнкі ден нұрот ұрытын істеқін салаятшылыра Татьяна Пантелеймоновна Слепцова. Жәй күнді күләтшілер мұнан бігі бүгінгі бәді бітін түмік түбіт, өсі түгіл ұғық күнінен әғірді болдың бұқа барығытығар, істің мақтал ұтық маңығыл Tinke, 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 t